Gue tau lu capek banget dah kayaknya dah. Iya. Minum lu nih. Makasih, Be. Iya, gue mau paham tentang lu. Gimana? Hasil foto-fotonya. Bagus. Bagus, Pak. Mata saya satu doang kelihatan. Gimana sih angle-nya? Wow, dia ngedeket, dia ngedeket, ngedeket dia, dia ngedeket, gue takut, gue balik badan aja. Hah? Lewat doang kan lu, nggak misi lu, nggak sopan lu, aduh. Hah, takut, Aduh, apes banget sih. Tadi dikejar sama orang gila, terus ketemu buaya. Aduh, ntar ketemu sama siapa lagi nih ya? Jenglot! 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 Sembarangan lo, ikan asin beku. Mora! Dapat! Mora! Umi! Lo dari mana aja sih lo hilang-hilangan mulu? Gua kasih kalung ntar lo. Tadi ketemu buaya di sungai. Buaya? Mana garam gue hilang lagi? Nih karungnya doang yang ada. Garamnya kagak ada. Hilang! Siapa yang maling? Siapa bilang sama gua? Oh lu berani nih? Aduh. Bedap. Buaya tuh! Yang mana, Dap? Itu buaya ya! Mana? Buaya! Hah? Hilang? Hilang, Be, garamnya, Be. Aduh, ketiduran, Be, di pinggir sungai, Be. Aduh, padahal udah disembunyiin garamnya sama Aye. Hilang juga garamnya. Hah? Hilang? Tolong. Umi, lu gimana? Kan lu nemenin dia. Iya, kan Aye ke audisi dangdut dulu, Be. Aye tinggal bentar udah di tepi sungai. Untung Aye dateng. Kalau kagak udah nganyut. Lain kali kalau ada apa-apa lu sebut nama dia 3 kali. Nyak Patu, Nyak Patu, Nyak Patu. Oh, nongol, Be. Ya habis nongol lu siram dia. Bisa ya? Ngeledek bini di depan tamu. Maunya depan SD emang. Jadi besok mau beli garam nggak? Yaudah deh, besok beli lagi garamnya deh. Iya, Be. Besok lu temenin, hati-hati. Iya, beres. Kebetulan besok Umi juga ada audisi. Audisi apaan? Debus. Umi udah latihan makan paku, beling, kaca, kerikil, batu bata. Kok masih hidup lu? Lah, ayo bawa powerbank. Mana sih itu anak ya? Lama banget ya. Nah, itu dia. Kemana aja sih lu? Maafnya tadi telat, biasa macet. Babe udah pergi lagi kan tuh. Ah, lu sih lama banget sih. Terus Babe kemana sekarangnya? Di kebun lagi, sono jalan lagi. Lagian sih lu lama. Nih udah nih duitnya nih. Iya, Nya. Awas lu jangan salah beli lagi lo. Iya, Nya. Kagak salah beli. Udah sono lu pergi. Iya. Aduh. Ome. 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 Umi. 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 Ah. Apa? Apa? Apa sih? Apa sih? Nggak apa-apa. Gendang Marawis nih. Mora, males deh main sama dia. Sekarang make up-nya tebel banget kayak buku tahunan. Malu gue jalan sama dia. Oh, malu. Nggak apa-apa. Nggak usah jalan sama gue. Udah. Kalian jangan berteman. Bertengkar. Yuk anterin Mora yuk. Beli garam. Tet, betul. 2 juta rupiah. Sekalian, Umi mau ada audisi nih. Tuh. Dicari cewek cantik, Hah? cowok ganteng, yang bisa gaya megang knalpot panas sambil tersenyum. Gak apa-apa tangan nangis sambil tersenyum gitu. Lu mau ikut iklan, apa main debus? Agensinya agensi debus. Deh ah. Ayo, mana sih? Jangan ke depan lah. Makanya kalau ngikat rambut jangan kekencengan, otak lu kena. Ya ilah, gitu doang. Cepetan nih, gak jadi audisinya ntar. Bawel lu, stand mic. Jadilah bintang. Bisa. Ayo dong, cepetan gimana sih? Ada Bang Dapa. Berduaan aja lu. Kayak speed mie ayam. Iya, sepasang. 3. Agak nganggep banget gue loh. Emang gue makhluk astral. Bentar. Perasaan ada yang ngomong tapi nggak ada orangnya. Aneh banget. Udah lah. Apaan sih? sih lo cubit-cubit gue? Ih, katanya gue gak kelihatan. Kalau nyaut, Umi. Dan lo sekarang. Kenapa lu pada minder kan? Jujur ya lo berdua. Umi dandan tambah cantik apa tambah hancur? Krik, krik. Kenapa lo diam? Umi dandan malah tambah hancur. Daun pisang, bacang. Berdua, apa lo diem aja, ah? Timbang muji gue cantik aja, pada susah banget mulut lo. Hah? Udah, males gue jalan sama lo berdua. Udah. Umi, kok marah sih? Ngambek. Nggak mau nganterin Mora nih, beli garam di kota. Bodoh amat, sana lo sendiri beli garam. Gue mau jadi bintang iklan. Gue mau jadi artis ngetop, biar kagak diremehin sama orang. Diam. Iya. Umi. Nggak usah dipegang. Hah? Gue kasih ranjau nih. Udah. Nggak usah. Iya. Udah, udahlah lo temen Umi aja. Dia kesian sendirian, mana perempuan lagi. Tapi kan ada ranjau. Ah, masa sih? Coba. Coba bisa. Ah, waduh. Ih, siapa mah? Kagetin aja. Udah deh. Ah, Ci. Ay, jadi bingung sama mereka berdua. Katanya kawan, tapi gak setia kawan. Timbang bilang aja cantik aja, kagak keluar tuh dari mulutnya. Cukup, enough is enough. Kagak mau temenan sama mereka lagi. Tapi sepi juga sih. Coba mereka ada di sini, pasti masih ketawa-ketawa nih. Ke kota juga kagak berasa. Malah lewat hutan lagi. Kalau ada macan gimana? Tuh, kan udah ada suaranya aja, udah nongol aja, standby banget tuh macan. Macan! Tolong! Macan! Tolong! Macan! Macan! Mas, ngapain lo? Mau gangguin temen ayah? Kagak bisa. Atau enggak kulit lo kejadiin jaket, taring lo kejadiin kalung. Kumis lo kejadiin kemoceng. Pergi lo! Hebat banget sih lo. Aduh, makasih ya Dava. Lo udah berani ngadepin macan. Lo udah belain jiwa raga lo buat Umi. Sayang kan lo sama gue? Rasa sayang itu nggak usah diungkapin, tapi ditunjukin dengan sikap. Dava, sayang. Jangan sampai karena masalah kecil merubah masalah yang lebih besar, yaitu persahabatan. Capek banget. Mora mau ngaso deh tuh di situ. Tapi Mora takut, ntar garam Mora hilang lagi. Mora punya ide. Gimana kalau Mora taruh garamnya ke sungai, terus Mora intip siapa yang nyuri garam Mora kemarin? Pasti ketahuan nih. Gak akan lolos loh, ha? Aku yakin hari ini kau pasti ketangkap, Sasuke. Nanti aku Rasengan. Kalau nanti kau ketangkap, aku sikat, aku masukin kau ke laundry biar wangi. Aku taruh di situ. Kok masih ada sini? Kagak ada yang ngambil ya? Hah. Coba gue pegang ah. Hah? Kok kempes? Kena beling lo? Hah? Ah, hilang. Ya ampun. Apa jangan-jangan dimakan ikan kali? Waduh, kacau deh kalau begini deh. Bisa diomelin namanya sama Babe Ido deh. Nya, Babe Ido. Maafin Moranya. Sekarang gini deh, lu ceritain deh gimana kejadian selengkapnya. Iya be, ayo deh beli tuh garam be. Pas sampai sungai, ayo masih penasaran be sama pencuri kemarin. Ayo jebak be, ayo taruh dulu tuh garamnya di tengah sungai. Terus? Terus ayo lihat tuh pencurinya tuh 1 jam, ayo liatin terus. Ada malingnya? Kagak ada be. Nah pas cek lagi karung garamnya ada. Nah garamnya kagak ada be. Begitu be ceritanya. Aduh, gue bingung nih kudu marah apa gimana sama lu. Aduh, besok lu kunci stang tuh garam biar kagak hilang. Oh, tuh garam dari terbuat dari motor be? Bukan. Yah, gila. Itu namanya larut. Oh, maksud babe apaan? Maksudnya apa? Mimin, ambil gelas sama air sama garam, cepetan. Nggak ngerti juga lu. Hilang be. Parah deh. Mana Min? Nah, nih, gua kasih tahu nih. Ini air. Ini apa nih? Garam. Garam. Coba. Asli ya. Nih. Iya, nggak manis ya, Be. Sini. Iya, Kalau Be. bilangin buang muka mulu. Nih, gua contoh nih, gua ambil nih. Potek dikit ya nih. Nih, lihat nih. Ini garam gua masukin ke air nih. Tuh, tuh ya. Nih, gua aduk ya. Tuh, lihatin tuh. No, gua aduk, gua aduk, gua aduk, gua aduk, gua aduk tuh. Ada nggak garamnya? Wah. Ada kagak? Babe hebat, Babe bisa sulap. Sulap apenya, mor. Ini namanya larut. Ini gosong nih, garam ini dibuat dari air laut. Air ketemu air jadi negor be. Agak negor nggak kenal. Maksudnya jadi larut, jadi hilang tuh. Gitu. Paham nggak lo? Paham be. Makasih be, udah ngasih pelajaran ke Aye be. Belajar, duit gue yang hilang. Tahu lu, ngabisin duit mulu kerjaan lu. Udah lah, gua tahu lu capek banget dah kayaknya dah. Iya. Minum dulu nih. Makasih be. Iya, gua mau paham tentang lu. Gimana? Hasil foto-fotonya? Bagus! Bagus, Pak! Mata saya satu doang kelihatan. Gimana sih angle-nya? Begini doang masa? Wow. Lu ngapain tadi foto bibir saya itu? Spesies baru, lintah laut. Ini pokoknya di sini nih katanya banyak ikan nih. Tapi kalau di sekitar sini nih sampah. Oh, masa begitu? Weh, apa lo? Anda siapa? Wahai netizen! Ikan bandeng, ikan gurame. Kalau mau datang pasti pada rame. Kemarin kenapa ya mau ngapain kemari? Saya di sini dagang ikan. Ngapain lagian pakai pancing-pancingan segala? Tahu.